suis entré tout petit sans le savoir, comme tout le monde. Derrière ces murs, j'ai grandi et j'ai observé chaque seconde. J'y suis entré naturellement, personne m'a demandé mon avis. J'ai étudié son fonctionnement, ça s'appelle l'école de la vie. Faut savoir qu'ici tout s'apprend, les premières joies et les colères. Et on ne sort jamais vraiment de cet établissement solaire. À l'école de la vie, il y a des matières obligatoires. Et certains cours sont en option pour te former à ton histoire. La vie démarre souvent avec le prof d'insouciance. Il est utile, il t'inspire et puis il te met en confiance. Mais juste après vient le cours des responsabilités. Tu découvres les maux de tête et les premiers contrôles ratés. Le cours de curiosité est un passage important. En le comprenant assez tôt, j'ai gagné pas mal de temps. Puis j'ai promis que je m'inscrirais dans le cours de promesses. J'ai parfois été fort dans le cours de faiblesse. À l'école de la vie, tout s'apprend, tout s'enseigne, tout s'entend, on s'entraîne, des matières par centaines. C'est l'école de la vie, j'ai erré dans ses couloirs, j'ai géré dans ses trous noirs, j'essaierai d'aller tout voir. En cours de grosses galères, j'ai eu quelques très bonnes notes. C'est ce genre de résultat qui te fait connaître tes vrais potes. Ça m'a donné des points d'avance et une sacrée formation pour le cours de prise de recul et celui d'adaptation. Je me souviens du cours d'espoir, j'avais des facilités, à moins que je ne confonde avec le cours de naïveté. Il y avait une filière mensonge et une filière vérité. J'ai suivi les deux cursus, chacun a son utilité. En cours de solitude, j'avais un bon potentiel. Se satisfaire de soi-même est un atout essentiel. Mais j'aime bien aussi l'ambiance qu'il y avait dans le cours de bordel. J'ai vite compris que l'existence se conjugue mieux au pluriel. C'est qu'en cours d'humanité, j'ai eu 2 très bons professeurs. On a eu des travaux pratiques tous les jours, moi et ma sœur. J'espère que petit à petit, j'ai bien retenu leurs leçons. Et qu'à l'école d'une autre vie, je transmettrai à ma façon. À l'école de la vie, tout s'apprend, tout s'enseigne, tout s'entend, on s'entraîne, des matières par centaines. C'est l'école de la vie, j'ai erré dans ses couloirs, j'ai géré dans ses trous noirs, j'essaierai d'aller tout voir. En cours d'histoire d'amour, j'ai longtemps été au fond de la classe. Le cul contre le radiateur, j'ai bien cru trouver ma place. Mais en pleine récréation, alors que je n'attendais rien, j'ai reçu ma plus belle leçon et le prof m'a mis très bien. Au cours de liberté, il y avait beaucoup d'élèves en transe. Le cours d'égalité était payant, bravo la France. Pour la fraternité, il n'y avait aucun cours officiel. Il n'y avait que les cours du soir, loin des voies institutionnelles. Alors on saigne, on cicatrise, on se renseigne, on réalise les bons coups et les bêtises, on s'allie, on se divise. Moi pour comprendre l'existence un peu plus vite ou un peu mieux, j'ai choisi le cours d'enfance en ville et j'ai même pris l'option banlieue. Reste qu'en cours de bonheur, le prof était souvent malade. On s'est démerdé tout seul, on a déchiffré ses charades. Autodidacte en sentiment, y aura pas d'envie sans piment. Dans mes cahiers en ciment, moi j'apprends la vie en rimant. À l'école de la vie, tout s'apprend, tout s'enseigne, tout s'entend, on s'entraîne, des matières par centaines. C'est l'école de la vie, j'ai erré dans ses couloirs, j'ai géré dans ses trous noirs, j'essaierai d'aller tout voir. Il y a des jours inévitables où la confiance s'évanouit. Toutes ces heures vulnérables, il y a des jours comme des nuits. Les instants où je m'arrête au beau milieu de ma route, comme un lendemain de fête, c'est juste un jour de doute. Les jours où même le temps dehors n'est pas sûr de lui, où le ciel est trempé sans une seule goutte de pluie. Je regarde autour de moi, fui par ma sérénité, victime d'un moment de flou, d'un trop-plein de lucidité.
J'ai trop d'attentes et trop de souvenirs qui font des têtes à queue. Il y a beaucoup trop de pourquoi et pas assez de parce que. Je choisis souvent le silence pour que les gens regardent ailleurs. Je suis stoïque en apparence mais en tempête à l'intérieur. Il y a des envies qui me chuchotent et des regrets qui grondent. C'est les jours où tu te sens seul même entouré de plein de monde. On connaît tous ces passages, un dernier verre pour la déroute. Les certitudes prises en otage, c'est juste un jour de doute. C'est juste un jour de doute, c'est un réveil sans appétit. Comme une nuit sans sommeil et comme un rêve inabouti. C'est la vie qui hésite et qui m'octroie une pause. Mais pour mieux me laisser le temps de bien me remettre en cause. Alors je regarde dans le miroir et je contemple mes erreurs. Et tous ces regards sans espoir dans mon rétroviseur. C'est quelques mains qui se tendaient que je n'ai jamais rattrapées. Dans tout ce que j'ai tenté, je ne revois que mes ratés. Alors j'avance mais à tâtons, et puis en regardant derrière, je me sens coupable encore une fois et ce sera pas la dernière. Coupable d'avoir juste essayé et de pas avoir réussi. Coupable d'avoir fait de mon mieux et que ça n'ait pas suffi. Alors je remets tout en question, est-ce que je suis bien à ma place? J'ai peut-être pris les mauvais pions, est-ce que je dois vraiment faire face? Je connais cette histoire par cœur, un dernier verre pour la déroute. Parfois je suis pas à la hauteur, c'est juste un jour de doute. C'est juste un jour de doute, ça va pas durer longtemps. C'est juste un jour qui s'ajoute, il est même pas inquiétant. Mais s'il me laisse un goût amer, je dois y faire attention. Je connais son mystère, il est l'automne des sensations. Quand sa lumière est faible comme si elle luttait toute la journée. La nuit revient comme si la terre était pressée de se retourner. Et quand le soleil refait surface, il apparaît presque déçu. Et une pluie fine le chasse comme si la vie nous crachait dessus. Alors je me dis que j'ai trop dormi ou que je suis parti en contresens. Je sens que j'ai besoin de retrouver toutes les odeurs de l'urgence. Les odeurs de vertige, les odeurs de vérité. Je sais bien que j'ai besoin de retrouver l'instabilité. Je crois pas que je manque de repères, en fait je pense que j'en ai trop. J'ai envie de me prouver que j'aurai toujours les crocs. C'est peut-être ça un jour de doute, c'est pas une chute de morale. C'est le besoin de vérifier qu'on a encore bien la dalle. En fait ces journées à la con, ça te fait te sentir vivant. Et ça me fait écrire des textes bien écorchés comme avant. En fait les jours de doute, ça donne des jours de lutte. Des réveils, des coups de poing, des envies du percute. Alors je tombe et je me redresse, alors je m'enfonce et j'encaisse. Alors je me trompe et je progresse, alors je compte mes faiblesses. Alors j'échoue comme tout le monde, mais je reste sincère. Et comme la vie n'est pas longue, j'essaie juste de bien faire. Et si je mets de la lumière sur certaines de mes zones d'ombre, si je mets quelques mots sur mes silences les plus sombres, c'est pour mieux les comprendre et reprendre ma route. C'est pour foncer sans attendre le prochain jour de doute. Je suis quelqu'un de pas compliqué, j'écris des textes sur ce que je vois. Alors assis dans un café, je regarde la vie autour de moi. Derrière la vitre, il fait bien jour et il y a du vent dans les arbres. Je regarde le speed au pied des tours et mes toasts au sirop d'érable. Je me suis levé bien avant 7 heures, c'est un exploit temporaire. Habituellement ça me ferait trop peur, mais je suis en décalage horaire. J'apprécie mon nouveau réel, j'ai fait voyager mon moral. Je sens que la journée sera belle, me revoici à Montréal. On m'a dit qu'ici l'hiver est dur, alors je suis venu au printemps. 6 mois dans le froid c'est la torture, si je peux éviter j'aime autant. Mais ce matin le ciel est tout bleu et je sens que mon cœur est tout blanc. Je vais connaître la ville un peu mieux, je veux voir Montréal en grand. J'ai plutôt un bon a priori parce que les gens sont accueillants. Il y a plus de sourires qu'à Paris, et puis surtout il y a leur accent. Mis à part quelques mots désuets, ils parlent le même langage que nous. Mais pour l'accent je sais leur secret, ils ont trop de souplesse dans les joues. Niveau architecture, Montréal, c'est un peu n'importe quoi. Il y a du vieux, du neuf, des clochers, des gratte-ciel qui se côtoient. Mais j'aime cette incohérence et l'influence de tous ces styles. Je me sens bien dans ces différences, je suis un enfant de toutes les villes. Il y a plein de buildings sévères, il y a des grosses voitures qui klaxonnent. Et des taxis un peu partout, c'est l'influence anglo-saxonne. Il y a des vitraux dans les églises et des pavés dans les ruelles. Quelques traces indélébiles de l'influence européenne. Il y a des grands centres commerciaux et des rues droites qui forment des blocs. Pas de doute là-dessus, Montréal est la petite sœur de New York. Il y a des petits restos en terrasse, un quartier latin et des crêperies. Pas de doute là-dedans, Montréal est la cousine de Paris. Dans les lumières de l'après-midi, j'ai chillé sur Sainte-Catherine. Et là, j'ai magasiné, pas question de faire du shopping.
Moi j'aime bien la rue Saint-Denis, c'est peut-être pas juste un hasard. Et sous le plateau des bobos, j'ai pris le soleil à la place des arts. J'ai bien aimé le vieux port et ses fantômes industriels. Et bizarrement, le quartier des musées, je le visiterai la fois prochaine. Je prétends pas connaître la ville, je suis qu'un touriste plein d'amitié. Mais j'aime ce lieu, son air et ses visages du monde entier. Je me suis arrêté pour observer la nuit tomber sur Montréal. Et le dernier clin d'œil du soleil changeait les couleurs du Mont-Royal. Les phares des voitures ont rempli les interminables avenues. Je me suis senti serein, un peu chez moi, un peu perdu. Je me suis réfugié dans un Starbucks afin de finir de gratter mon petit hommage sur cette ville où je me suis senti adopté. Sur ces habitants tellement ouverts qui parlent un drôle de patois et qui m'ont offert leur écoute à 6000 bornes de chez moi. Je reviendrai à Montréal car j'ai eu ben du fun. Cette ville où les chums ont des blondes et où les blondes ont des chums. J'ai pas encore vu grand chose, je veux découvrir et je sais pourquoi. Je reviendrai à Montréal, voir les cousins québécois. Monsieur le Président ou Madame la Présidente, à l'heure où je vous écris d'une main impatiente, je ne connais pas votre nom, je ne connais pas votre camp, mais permettez-moi ce message, ça ne prendra pas longtemps. Je veux d'abord vous adresser toutes mes félicitations, vous venez de remporter la plus belle des élections. Vous avez dû batailler dur pour en arriver là, donner quelques mauvais coups et encaisser les coups bas. Mais si vous avez atteint la plus haute des fonctions, j'espère que ce n'est pas pour votre unique ambition, mais bien pour essayer et par tous les moyens de rendre une vie meilleure pour tous vos citoyens. Car vous le savez mieux que moi, le plus dur est à venir. Vous avez fait des promesses, il va falloir les tenir. Des gens ont voté pour vous, une belle majorité. Ne pas les décevoir sera la priorité. C'est que malgré tout ce qu'on dit, notre pays, on l'aime. On n'oublie pas la chance qu'on a, mais on voit bien les problèmes. Et c'est parce qu'on aime la France qu'on se doit d'être exigeant. Si vous voulez notre confiance, on ne pourra pas être indulgent. Bien sûr, on vous attend pour que vous vous penchiez sur le cas de ceux qui souffrent, de ceux qui luttent, de tous ces gens qu'on n'entend pas. Si vous vous montrez solidaire, c'est tout le pays qui va vous suivre. Un pays qui tend la main est tellement plus beau à vivre. Et si vous construisez l'avenir en vous occupant des enfants, offrir à tous le même espoir de devenir fort en devenant grand. Il paraît que sur le drapeau il y a le mot égalité. C'est peut-être avec ce mot que vous gagnerez notre respect. On vous demande aussi de la franchise et un peu de sincérité. Tant pis s'il y a moins de rêves, au moins il y aura de la vérité. Ce serait bien que pour une fois on prenne le peuple au sérieux. Là-dessus, vu vos prédécesseurs, vous ne pourrez faire que mieux. Puis si vous pouviez aussi agir sur l'ambiance générale, moins de regards de travers et une France plus conviviale. Toutes nos petites différences, c'est une richesse à sauvegarder. Un pays multicolore est tellement plus beau à regarder. Ayez la culture de l'humain plutôt que la culture du chiffre. Ayez la culture de demain en misant sur l'altruisme. Il paraît que sur le drapeau il y a le mot fraternité. C'est peut-être avec ce mot que vous ferez notre fierté. Écrire au